Tani hini kamu tu hini ang sumasok katinal uma hini ang putungurila. Nuka Taiwan 彩券 hini ima ha ilas lampudo sa busi hahila. Hini pinunrua kusa haidaila hini kabawang kusa ima rusak线 hini kusa 刮刮乐。Hini kusaan 2000万开运发财金。Hini kita kusa ita hini tinal uma saiwa kusa wala ila am haida 11%。Hini kitaan hini 头奖 kitaan haisia kusa ukay sapi hini。 3、2、1，请揭晓。 Rengreng su am sumasok ka tinal omeh nu ka muto. Isa pinatawa pinaksekla nu ka Taiwan 彩券kusa hini 刮刮乐 mahaban ka maiyeh minuwa bel. Rengreng hini kusa sarara nu ka imahaban haida 2000万开运发财金，haida 18新然后hini ka 刮刮乐。Isa rai hailas la betul sapusi hahila isa tibawila. Ido haida rusak kabuhol la betul mai kaspat hini kusa ka 新来二，伊嘛海达个不好办来黑。有3200个10万，然后有200个100万，最重要的是有3个头奖2000万，这样子的一个大奖，那我们期待的，等着大家赶快来买，赶快来刮。 Isa pinakbada nuka 台彩嘛kumusa, hini ha tinal umah na siya pintibao no kamunhal wala labado aha persen uka ila to imasubao hini kusan ka sasao ma hingha ukay sapihi isa ramen am haida ka maiye isa madi ma am haban ka maiye di ma bao。 今年的中奖率，是过往里面最高的，高达77.85%，也就是相当于5个人里面呢，就会有4个人会中奖。 Sa sa e hini am sumasok ka tinal umah nu ka moto pintibao hini kusan 2000元刮刮乐isa sumadi am haida rusak semban rahil ka sinao nakini mahaban ka maiyah di ma bumailis isa tuminengla ka imahaban nakini ma idi pau ka atomal hini kusan ka rahil ambao ni ukayataw pinatulutol.